kitail Koht. Wahnpoaron keidi lapalap koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh pil kitail koaros. Ahi tungoal pepehm mwotomwot pahn patehngte dahme sansal sang, sansal sang, iengei sang, me tiengehr mwo. Sounpar 700 mwohn Krais. Wasahn kaweid wet ntingda ong irail serien Israel kan, pwehki wie dihp laudla rehrail oh arail mohngiong kan solahr poakohng Kauno, ahpw mouren sampah. Kauno solahr kupwurmwahwih arail kaudok kan, arail meirong kan, oh pil solahr karonge arail kapakap kan. Oaralap mahsanih, Koht ketin malipei kitail koaros. Koht ketin malipei kitail koaros. Wasahn kaweid wet, Kauno mahsanihong irail serien Israel kan, ansouo oh kitail rahnwet, kitail en patohdo rehi, pwe kitail en kak ehupene oh kapwungala soutar kan me mie. Iretikitik 18, Kauno mahsanih, Mendahte ma kumwail weitahtahlkihla dipamwail kan, ahpw I pahn kamwakele kumwailda duwehla snow. Iretikitik 19 mahsanih, Ma kumwail pahn peikiong ie, eri kumwail pahn tungoale reken wahnsakapw. Iretikitik 20 mahsanih, Ahpw ma kumwail pahn kahng doakiong ie, kumwail uhdahn pahn mehla. I patohwan kamehlele me ire kaweid wet padahkihong kitailehr duwen kupwuren Kauno ni atail pahn patohdo reh oh ni atail pahn sohpeisang ih. Sohte dihp toutou ehu me Kauno pahn sohte kak ketin mahkohng. Maing ko, I patohwan kamehlele me kitail tohn sih patohwan ahngehr dahme Kauno Koht ketin kupwurki kitail koaros en wia. Kitail anahne tengdiong wiewia mwahu kan me kitail tapiada. Itarki oh kapingki kapai kan me Kauno ketikihong emenemen kitail rahnwet. I pwoson oh kamehlele me Kauno uhdahn pahn kupwurperenda pwehki dahme kitail patohwan wia rahnwet. Ih ire kalahngan en Kauno oh kupwur koaros.